Unos mini helicópteros naturales. Tienen 4 alas delgadas que no están unidas, como las de la mayoría de los insectos. Cada una se mueve por separado. Eso les da un control de vuelo brutal. Pueden girar, flotar en el aire o hasta volar hacia atrás. Y pueden alcanzar hasta 50 km por hora en vuelo. Y sus patas sirven como una red de caza para atrapar insectos en pleno vuelo. Pueden cazar mientras vuelan, con una precisión del 95%, un depredador perfecto en miniatura. ¿Y sus ojos? Tienen casi 30.000 lentes. Ven en 360 grados. ¿Sabías que las libélulas son